guys, tabukno depot ni mai chabaiwi mosdeng tongo hwnkhe ba sida moso yogwi khwkswrya. Kokjak uji dolo hwnkhe. Vlog khai toni vlog kha tini no tete suru legora video rinai. Eba hamya bai ang vlog khaina muchungya. Naitongdi. Omo bini hwnkhe ekdom kaham mano. Yang si tamo khe ba aswk camera hamya phone bo dam kom ni. Norok je background no toko porda nuk tongmani. Abo miya paitongmani haino aro ri toni ta light kisa kotor khai drop nai thona phuru sorry mani. Belai chirik chirik maso. Mic rok kwrwi hinkhe pa tai stand bo kwrwi. Camera stand. Khe naitongdi ang tini tam tam khai phunuk tongmano. Tabuk hinkhe mai chama logi logi no waisukmano thaichuk mukui khainai kha moso yokhai khe mane chana muchungo hinkhe ba kisa kongrai wngwi tongkha haini bagwi tabuk thaichuk mukui swnamwi kha. Ang saichung se chanai haiphano bus bangkha tinta tongo oro kumun bai mix khai rijak kwtwi wngma bagwi nai hinkhe ang bisi moso yok chaimani bagwi kwtwi ri rikha ta mane kumun riwi rikha. Tabuk hinkhe horni mamwi songna bagwi ang prepare khai tongkha, yango hinkhe gudok boksajak, yango hinkhe mai boksajak, tai kaisa tongo, tai kaisa khe naitokni norok. Chicken fry. Mo khe next morning o ang tabuk borok thang naitok norok first to last nai tongdi hinkhe saimannai. Hinkhe norokno thangwi phunuknai haiphano ang taima khe phunuknai, taima hinkhe phunukjak glak tai si first time thang tong bwla. Hinkhe nai tongdi ang phunukgwi tongo lama rok. Hinkhe norok guess khaidi lama nugwi sabo sabo si mo lama biyangni nai tong. Hinkhe omo lama rok nugwi sabo sabo sika mane tamni omo bazar rok nugwi sabo guess khai mankha comment khai sadi kisa kisa le sai mankha baksa baksa. Khe omo first time phaijak hinkhe tabuk phaising thangwi omo thangma. Khe norok tabuk khe to saimankha na ang to mung se khui saibaikha. Khe oro khe plain gator kisa ang first time nugwi tongo hinkhe ba video khainaikha. Naitongdi norok bo je nugwi rok naidi. Amswk view kaham lama kaham pura. Omo khe nogo phaiwi nai chini nok no kisa clean khaimani. Tiles rok rijak ya kho haino. Tamo sanai sa rwliya, amtwi khe rijak ta hinkhe, amono suklaiwi chwng khai tongo khe.